báiyain ókkol, duwán hóbor ainné báiyain, buijjó, duwá video ainné, bicí bála zoruri video báiyain, buijjó né, bicí news bála, alhamdulillah, bála news hóbor aijjé. Ekkán óiye de báiyain ókkol Bangladecor mutallek, ar uggwá video óiye de báiyain ókkol añárar Bormar mutallek, eriya bicí Mog bagi morer hoddé mutallek. Aijjar video añí dunúwa báiyain ókkol last foijjonto saiyóre video onora share mariba, buijjó né báiyain ókkol. Aijjar message onora no tani last foijjonto báiyain fúni saiba. Faille báiyain uggwá onora beggúne share goriba báiyain, buijjó né, aijja bicí zodi onora fúnon bicí zoruri báiyain, buijjó né. Onora báiyain ókkol news ni fura sa fúni só. Añára Ruáingaré de nizor decór mazé abar wafes nizabógoi bóli beca beci zagattú abas tulédde asé. Eén óile Ruáinga báiyain, onorá zano né, onoráre abar nizor decór mazé nizabógoi hoódde hotá ennán. Aijja no zanilé mottor e video gán one céc foijjonto saiba bóli añí acá gorír. Assalamu alaikum, mor adoror báiyain em bóinain, onorá beggín keén asó? Alhamdulillah, añí onorár dua bolte Allar rahámote bála así. Añí onorár cóñço bái MRT Aktar. Aijja onorár muúntu ekkán engilla ekkán kúci lage de, engilla video loi házir óiyi. Maybe e video gán kúci video óileyo, kintu añáráttu ferecaniré zahir gorá foribó. Foóilar fastik onorá beggúnoré beca beci cúkuriya. Onorá video gán céc foijjonto saiba de, ennár mazé onorá kessú mencén añáre buzái diba bóli añí acá gorí. Foóilar fastik añí onoráre ennán zanai di, onnán bóli hoitó sailé, añárar Ruáinga hoóde íba bicí uggwá hoctho fes gorí aiccí de, engilla uggwá koum. Beca beci zulum goijjé de, ar zulum háiye de, engilla uggwá mozlum koum. Bangladecor refugee camp or mazé zindikiré gorídde. Beci hocthor sáñte añára zindikiré, añára Bangladecor refugee camp or mazé haçair. Aijja nizor dec sári aiccí de, mogor eénte kúciye aiccí de noó. Mog Borma zalem militarir en e terroristor zulum háiyore nizor dec sáriyoré Bangladecor zobinor uore ferecani loiyóre añctho añctho góror bútore zindikiré gorá foredde. Aijja añárálla bóliyoré beca beci báiyain ókkole ar beca beci department ókkole añára Ruáingaré abar nizor decór mazé dibolla bóli abas ókkol tuler, ar abas ókkol tuler, ar hár ekkán speech or mazé Ruáingaré repatriation goríbolla bóli beca beci Bangladecor department ottú cesta gorédde dahá za. Onoráre beca beci cúkuriya, Bangladecor government ore, em Bangladecor public ore, onorá Ruáingar face óiyore, Ruáingar right olla sóiyi repatriation óbolla bóliyoré onorá ham gorí zodde, ennalla bóli añára fura 40 lak Ruáinga koumottú onorálla bóli hár time or mazé dua. Aró especially añí ennán zanai dibolla bóli sai, añárar adoror Ruáinga activist báiyain ókkolore, honnán bóli hoitó sailé, añáráre repatriation goríbar age, zetará niki Ruáingar repatriation goríbolla bóli Ruáingar leader step party aibó, onoráttu openly no doraiyóre, buk kúliyoré, onoráttu tinnán sual especially uitaráttu fusár gorá foribó, zetará niki Ruáingaré repatriation goríbolla bóli sar. Ek lombor sual óilde, honnán bóli hoitó sailé, hon tará añáráre nizor decór mazé repatriation gorédde, ennán kintu onorá clear báfe zani loiba. Ar ekkán hotá óilde, hon way loiyóre repatriation gorédde, thík asé, kintu repatriation goríbar cómot uggwá koumoré, uggwá mozlum koumoré, zulum háiye de engilla uggwá koum, dec sári koum giyé de, oinno ekkán decór mazé zindiki gorédde, e decór nanottú abar nizor decót gólaibar cómot ki ki diya forede, ar manúic íbaré ki ki diya forede, koum íbaré ki ki diya forede, eénke biyaggín dibo náki no dibo, ennán kintu esposto báfe onorá fusár goríba. Ó manúic ottú, ze manúic ottú niki repatriation goríbolla bóli saibó ar diyaibó, ítarattú onorá kúlasa báfe e hotágano fusár goríba. Tin lombor añár sual óilde, honnán bóli hoitó sailé, e añáráre ze decór mazé repatriation gorér, añárar dec ki Arkan, Mayanmar. E decór mazé sirif Ruáinga koum uggwá noó, dóilla bodóilla koum ókkol asé, Sakma asé, Murung asé, Ceng asé, Ciyang asé, dóilla bodóilla zat ókkol asé. E zeduggún zate niki azadир sáñte ítarar zindikiré haçar, freedom báfe ítarar zindikiré gorér. Éngilla goríyoré Ruáingar zindiki yó hár uggwá koumor moton goríyoré freedom báfe Mayanmar or mazé ze dur map asé, e dur map or mazé freedom báfe gúri fara foribó ar zai fara foribó. Éngilla hoiyóre onorá focno ókkol goríba. Zodi ke e focno zodi ke juab diyoré razi óiye de óile, mor adoror Ruáinga activist báiyain ókkol, onorá toi baade ennanor mazé razi óiban de. Noóile onorá bilkúl repatriation goríbolla bóli razi noóiyo. Onoráttu óite fare, añár e video gán sailé hodún báiyain guccá uçí fare. Kintu aññí onoráre sóiyi uwé zenna asé, enna hoóidde. Aññí onorár cóñço óit farim, óite fare onorár dhoóñr óit farim. Zodi ke aññí hoóidde ér bútore kessú golot óiye dé óile, aññí onorár biyágginottu ennanor mazé cóñço bái hísabe kóma sai. Assalamu alaikum. Toi ehón militerir hámlar zoriya bagi ókkol lussán hádde hín de asé tará cíkar no za, hodún moredde. Tará Waicámoror bagi ókkol, main point óilde. Toi tará haswar gorí no faredde, tarár bou fuain Waicámor óilde, taráttu ocánti no óiye niya. Tarár bou fuain cánti nái, bagi ókkolor beci icca. Toi yiánor zoriya ziyán de asé, Aikkafor hé elaka Puttimru buli hoiyóre, e Puttimru hoóde yiánottú de asé háñtzon átiyar só militeri asé gosái diyé goi, tará cylinder-e. Aró de asé second line, ke Champeni, Champeni, iínottú yó beggúne miliyóre de 103 zon bagi militeri átte cylinder óiye. PDF só miliyóre cylinder óiye de dui dinor bútore, iín de asé PDF loi Mog bagi loi uggúa. Tará beggúne de asé miliyóre group uggúa óit fare, militeri hañsé zai, átiyar só gosái diyóre cylinder óiye. Toi báiyain, militerir amuara tará buzí faijjé, ehón militeri de asé beci hótara obijan solaibo buli hoó Julair bútore hoi de félai. Arekkán hóbor hoi de onoráre, ziín de asé Arkanor Mog ókkol asé, iín de asé beci icca Mog bagi iínor opposite. Tará de asé dhore bóre, marar dhore, bandor nase hoiyé de, itará dhore bóre de asé Mog bagire support goróiya kúala de. Kiyólla, tará naingan táiya óile, zikká mone hoó ikká zai faille, tarár mon mozi códori yó gorí faille. Decór mazé honó ítara giya militeri zeénlla soler, Mog yó héinlla soler, Boma lumi yó zeénlla soler, Reka lumi yó héinlla soler de. Añáráre na tará forok goijjé de Borma sorhare. Toi itaráttu átiyar dóronor honó mani nái, ítara hoódde, onorá hañdedde dekór. Ar manúic ókkole hoódde ki, itarár zoriya añárár masum ókkol, báiyain ókkol beci beci mori giyói. Kintu añára de asé iín cíkar zai no farir. Ehón de asé boddac no óiye de duniyar muúntu, midiyar muúntu hoóidde. Toi de asé añára hái loi no farir, lori sori no farir, Borma sorhare de asé einlla gorí óre berek diyóijje añáráre. Toi iín sirif honó sorharor duc nái, Mog bagi Kuemi Naingar zoriya añára duk faidde. Añárattu dabai goríbolla surot uddá nái, ehón tiañ foicá yó nái. Baáttu añáráre Mog bagiye support dahádde, iín de asé beggún dahádde, honó kessú gorédde no. Toi añára tobá ói giyói ekkuar mazé 100 bosóror tolat. Toi itará beci hañdiyóre ocánti gorí dahár. Ziyán de asé Copru elakar mazé de asé Senemru buli hoiyóre. E Senemru híyanor mazé de asé, etidin de asé Aikkafor elakar mazé lamattú héngori hámla no goré militeri. Yar bútore 12,000 giya militeri tuille, kintu héngori hámla no goré. Toi aziya de asé Senemru hoóde yían de asé óut mikká ma accíl de óibo. Lamattú beci militeri loi ekkuar mazé bagir káñti sai. Bagi hoçé asé de Mog bagi ókkol PDF só tará mili mili táikkuwa. Ekkuar lamattú. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.